Soo, wie haben nu Stoop 9 von 12 Stoopen. Un dise Jedanken hia, daut wie wellen onse Jemeentschoften en waut Goodet nenbrinjen. Bät aul jesajcht, de Vergangenheit mol loten heelen. Waut kjenn wie doa doonen? Soo, wie wellen de Jemeentschoften werkjlich en waut Goodet nenbrinjen. Wie wellen met een Jebäd aunfangen. Aus jnädja Voda, Himmel, wua kjenn wie no die komen un die danken, Herr, wua du leiden un fieren deist. Un Herr, ekj dank die fa jiede Persoon, waut tookjikjen deit un horchen deit, daut wie kjennen toop lieren, Herr. Herr, dien Wuat es soo rikj von Verheißungen, Promises, Herr, waut wie doa seenen doonen. Muchst du jnädich sennen, Herr, Dinja oppdakjen en ons Läwen, waut ons fälen deit, Herr. Wie weeten, jieda eena deit met Dinja kjamfen, Herr, doa sent Dinja en ons Läwen. Un Herr, wie wellen dän Rot haben, waut sitst du en ons Läwen, waut wie kjennen endren, waut wie kjennen ons vebätren, Herr. Un Dankscheen, waut du fa ons woascht doonen. Wie bäden, daut wie ons Hoat kjennen wada op sennen, Jedanken kloa denkjen sennen, daut wie kjennen wada toonämen, met dee Dinja wieda kjamfen fa die. En Jesus sienen Nomen. Amen. Soo, hia well ekj jlikj met een Varsch aunfangen. 1. Johanes 3, Varsch 10. Daut es sea väl wieet. Johanes es de Jinja, waut, like, sea no Jesus wia. Un dee haft väl Goodet aunjeschräwen. Soo, 1. Johanes 3, Varsch 10 sajcht et dit: "Un dit sent de Kjinja Gottes un de Kjinja von däm Teufel openboat. Wäa emma nich Jerajchtichkjeit eewen deit, es nich von Gott. Un dee es uk nich von Gott, wäa nich sienen Brooda leef haft." Soo, de Bibel es een Tieekjen hia. Soo, hee sajcht, wäa nich Jerajchtichkjeit deit, daut meent goode Dinja, met Gott toop waundlen, Dinja, waut ons Hoat bennen es, dee Dinja doo wie, goode Dinja, daut es ons Noba, Kranke besieekjen, Jefenkjnis foaren, soone Sort Dinja, jo. Oba hee sajcht, wäa sienen Brooda nich leef haft, dee es uk nich von Gott. Soo, maun es de Froag, na, wäa es mien Brooda? Ekj jleew, mien Brooda es jieda Mensch opp dise Welt, wiels daut es nich mau eene groote Welt. Daut es mien Brooda, mien Noba, mien Frint, jo. Un ekj jleew, wie sellen eewen met Dinja rajcht moaken. Soo, woo kaun ekj mien Brooda goot sennen? Ekj kaun mien Brooda goot sennen, wan ekj oajch jedonen hab, ekj kaun daut Dinkj bekjanen. Ekj sie maun jenuach met Gottes Krauft, daut ekj daut Dinkj woa aungonen. Weetst du, om daut Dinkj rajcht moaken bie mien Frint, mien Noba, mien Brooda, Herr, weetst du, dan hast wie motten deemootich sennen. Wan ekj nich deemootich sie, ekj kaun nuscht nich doonen, waut bloos wada fa mie es. Un daut finj wie en Filippa 2, doa finj wie een poa Varsch, waut daut rutbrinjen doonen. Filippa Kapitel 2. Un doa well ekj Varsch 3 un 4 well ekj doa läsen. Hia sajcht et soo steit. Varsch 3 sajcht: "Lot nuscht nich jedonen von junt, derch, wan ekj bloos fa mie selfstsichtich sie, daut saul wada fa mien Nutzen sennen. Oba wan wie ons Jedanken deemootich hoolen un wan wie däm Näakjsten mea achten aus ons selfst, wan wie jieda een von ons nich bloos fa onse ieejne Interess bekjikjen un de Dinja utfieren, oba von waut ons Brooda kaun nutzen, Interess von am uk es, jo." Un soo hia haft een Jeist ons aunjejäft, daut met Dinja rajcht, un wan wie nich Dinja doonen fa ons Nutzen, oba wan wie Dinja rajcht moaken en Deemoot, weetst du, waut Menschen woaren Dinja sajen to ons, jo. Ekj saj, daut es wichtich, besonda em Zentrum, un kaun buten uk krakjt soo wichtich sennen. Weetst du waut, wie woaren Menschen träfen, wan wie doa han gonen dan, wie woaren maunchmol nich krakjt vestonen kjennen, oba kjikj mol, wie han Menschen eenmol sea wee jedonen met de Wieed, onse Woakjen, Jeschichten, waut wie han veleicht romjerät un soo wieda. Un wie gonen no ons Frint un wie wellen Dinja rajcht moaken. Weetst du, hia es maunchmol de Jefoa, daut ons Frint, dee haft soo väl voll Weedoag, waut wie han aunjedonen, waut ons maunchmol nich dietlich es, oba dee han uk Weedoag beläft von ons Läwen. Weetst du waut, wie wellen doa han gonen Dinja rajcht moaken, dee Frint woat ons sea, sea doll sennen. Weetst du waut, un hia es een Dinkj, wie aus Kjinja Gottes, wan wie ons aus Kjinja Gottes aunerkjanen, wie wellen Dinja wieda goot moaken, Dinja rajcht moaken, make amends, waut emma wie dan doonen. Weetst du waut, mien Hoat mott de rajchte Enstalunk han. Woo es mien Hoat? Wan ekj weet, ekj hab mien Frint sea väl Weedoag aunjedonen. Weetst du waut, wan hee doll woat un mie Dinja trigj aunsajen deit, weetst du waut, wie motten kloa han, wie woaren ons nich wäaren fa dee Dinja. Because dee Weedoag, dee kjemt rut, un weetst du waut, wie han dee Weedoag veuasoakt. Un doaderch mott wie kloa han, wie woaren nich doll sennen, wie woaren ons nich wäaren, wie woaren to däm Frint nuscht sajen, däm ons selfst enstonen. Kjikj mol hia. Soo, hia finj wie daut en Jakobus 1, 19, Varsch 20, hia sajcht et soo steit. Een sea wichtja Varsch, waut wie hia finjen doonen. Soo, ekj kaun denkjen, daut wie wellen ons nich wäaren ooda trigj aunfieren. Jo, wie wellen, dee ons ekj well eenmol sea trigj aunsajen, sajen, es nich soo oajch. Weetst du waut, es werkjlich. En Jan sien Läwen, dee haft daut beläft, dee haft Weedoag jekjräajen. Soo, Jakobus 1, Varsch 19 sajcht: "Soo dan, miene leewe Breeda, lot jieda Mensch sennen bosich toom horchen, langsom toom räden, oba uk langsom toom doll sennen." Un dit es hia. Kjikj mol hia. Oba wie haben onse Sach berät, wie haben Dinja rutjebrocht, oba wie haben ons wee jedonen. Hia es mau mol de Jefoa, wan dee trigj aunfieren deit, dan es ons, ekj saj, dit es goanich soo oajch, wie wellen ons wäaren. Hia sajcht de Bibel ons, wie wellen mol langsom sennen, toom Dinja trigj aunsajen. Hee sajcht hia, steit hia mol, daut wie bosich sent toom horchen. Ekj jleew, Gott haft ons twee Uaren jejäft un een Mul. Wie sellen väl dolla sennen toom horchen, langsom toom räden un langsom toom doll sennen. De Frint kaun veleicht eemol ons de Woarheit jesajcht haben, plus mea Dinja, dan kjemt ons de Oaja nenn un sajcht, daut es nich soo oajch. Oba kjikj mol hia. Hee sajcht, wie sellen daut nämen, wie sellen nich doll woaren. Varsch 20 sajcht, wan de Rache von een Maun, de Zorn von een Maun, daut deit nich de Jerajchtichkjeit Gottes. Soo, de baste Wajch, om ons Frint jewennen, es, wan wie ons daut Dinkj jefaulen loten, wie nämen daut aun, wie kjennen sajen, de Woarheit woa ekj metnämen, dee woa ekj met schaufen, waut Onwoarheit es, daut näm ekj, schmiet ekj rut. Oba weetst waut de Enstalunk es? Wie wellen Gott veharlichen hia. Nich wellen ons selfst sien Jerajchte fodren. Weetst waut, ekj jleew daut Leew hia es nich een, opp Enjelsch saj wie een option. Option meent daut, ekj kaun, wan ekj well, un ekj bruck nich, wan ekj nich well. Fa een Christ es daut nich soo. De Bibel sajcht nuscht von daut. Wie wellen onse Leew bewiesen, jo. Kjikj mol, wie wieren eene Tiet, sent wie uk enne sindje Natua jewast, oba de Bibel sajcht nu, wie sent werkjlich eene niee Kreatua. Un wan wie aun daut denkjen, dan, kjikj mol, dan fang wie aun aundasch to denkjen, wie dan aundasch feelen äwa ons Brooda, ons Frint. Kjikj mol hia, dree Dinja waut ekj moakjen doo, een Mensch endren deit no Jesus aun, jo. Ieeschtens es sien mind, daut meent mien Denkjen. Ekj denkj aundasch aun Dinja. Weetst waut, de näakjste sajcht, miene Jefeelen woaren, my feelings. Daut es wua onse Seel es, de seat of emotions nant sikj daut. Kjikj mol, onse Jefeelen, mien Denkjen woat aundasch, oba weetst waut, ekj woa mien Kjarpa uk rejieren, mien body, nanen wie daut. Mien body woat uk de Dinja doonen, waut mien Hoat haft, mien Vestaunt denkjen deit. Soo, mie woat aunkomen, dis Frint väl mol to schlonen, mien Hoat un mien Vestaunt sajcht, nä, wie doonen nich soo daut. De Frint, waut de Woarheit jesajcht haft, dee woa wie ons aunnämen. Waut nich Woarheit es, weetst waut, daut saj wie, no, daut näm wie nich aun. Oba weetst waut, aul dise Dinja, dee näm wie no ons himlischen Voda. Weetst waut, Gott haft mie krakjt soo väl leef, aus hee fa mien Frint haft. Un ekj well mien Frint uk de Ea jäwen, daut de Seel, waut hee en sikj bennen haft, dee haft Gott, es Jesus uk fa jestorwen. Soo, wan ekj aun dee Dinja denkj, kjikj mol, wie wellen Dinja toom Gooden dreien. Un Gott halpt ons met dee Dinja. Kjikj mol, ekj mie wälen doo toom haussen äwa mien Brooda, hast de Leew Christus nich en mie. Ekj mott mie kloa haben, waut emma mien Frint sajcht un deit to mie, ekj woa däm Leew bewiesen. Ekj woa nich een aundren Wajch gonen. Weetst, ekj jleew, Leew jeit wieda aus bloos onse Jefeelen. Ekj well een poa Varsch läsen, waut ekj finj, no? En Lukas Kapitel 6, doa finj wie Varsch, waut daut rutbrinjt dan. Lukas Kapitel 6. Un hia well ekj Varsch 31 bat 36 läsen. Ons toop. Jie kjennen woll tus, aus jie wellen. Hia sajcht en Varsch 31, krakjt soo aus du west Menschen sellen to die doonen, doo du to dee uk. Daut es daut. Varsch 32, oba wan du hast leef fa dee, waut die leef haben, waut fa eene Ea, waut fa een Loon kjrichst du doafäa? Even een Sinda leeft dee, waut am leef haben. Varsch 33 sajcht, un wan jie bloos goot doonen to dee, waut junt Goots aundoonen, waut fa een Loon ha jie doafäa? Even een Sinda deit daut selwje. Hia sajcht et en Varsch 34, nu, hia fangt aun wichtja to woaren, wan jie utlienen doonen to dee, von wua jie Hopen haben, jie woaren wada trigjkjrieen, waut fa een Loon hast du doafäa? Even een Sinda deit utlienen to Sinda, un hee well krakjt soo väl trigj ooda mea trigj haben. Varsch 35, hia fangt et aun, wua hia, wie sajen mol, daut Gum fangt aun aum Zement to komen, jo? Kjikj mol hia, dit es waut Gott to ons sajcht en Varsch 35. Hee sajcht: "Leeft june Fienden, doot goot un lieet ut, hopt fa nuscht nich trigjkjrieen, un jun Loon woat groot sennen, un jie woaren Säns sennen von ons himlischen Voda. Hee es frintlich to dee, waut ondankboa sent, uk bees sent." Un hee sajcht en Varsch 36: "Sie uk, sie merciful." Merciful meent voll Jnod, mol metliedich sennen, deemootich sennen. Krakjt soo aus jun himlische Voda uk metliedich es. De merciful meent daut Dinkj, waut ons nich mol trafen deit, daut jäw wie. Wan ons Frint soo doll es un ons nuscht well to goot hoolen, weetst waut, onse Leew fa dän Mensch, wie loten am krakjt doa stonen. Wie woaren nich doll woaren, wie woaren nich betta woaren äwa däm. Un weetst waut, wie wellen ons Hoat reed moaken, om dee Dinja rajcht moaken. Soo, wie woaren no Filippa 4, Varsch 6 un 7. Sea wieetvolle Varsch uk. Filippa 4, Varsch 6 un 7. Varsch 6 sajcht, wie sellen nich oppjeräacht sennen. Hee sajcht, siet nich oppjeräacht en irjentwaut. Oba hee sajcht, en aule Dinja, derch Jebäd un Aunbädunk to Gott met Danksagung, daut de Dinja, waut junt aum Hoat lijen, dan moakt dee, daut no Gott brinjen em Jebäd. En Varsch 7 sajcht, de Fräd Gottes, waut verbie aule Vestentnis kaun sennen, jrata, hecha, stoakja, woat jun Hoat beschitzen un jun Vestaunt derch Jesus Christus. Soo, hia sajcht et, wan mie daut schwierich schient, met mienen Brooda Dinja rajcht moaken, weetst du waut, hia sajcht et, dan es mie de Froag, soo steit, woo foaken hab ekj dee Dinja, waut mie jankat to sajen, Dinja äwa dee to brinjen, woo foaken hab ekj dee unja Gott jebrocht, daut Gott mie kaun wada enjäwen? Weetst du, hia mott wie kloa haben, de Jeist Gottes schauft en ons Läwen. Gott sien Velangen es, wan daut Wuat sajcht, soo kloa, wie wellen Fräd stalen met dän Näakjsten. Soo, woo foaken hab ekj dise Dinja no Gott jebrocht em Jebäd un sajen, Herr, wies mie de Jeläajenheit, wies mie de Wieed, saj mie, waut ekj saul doonen, saj to mienen Frint, daut ekj däm Frint kaun daut wiesen, daut ekj hab Leew fa am un ekj well Dinja kloa moaken en mien Läwen. Kjikj mol hia, hia es ons himlische Voda, daut es sien Well, daut wie Dinja rajcht moaken doonen. Woo foaken go ekj no am, mol Rot froagen, am Dinja brinjen? Hee sajcht, wie sellen nich Stress kjrieen, wie sellen nich oppjeräacht sennen, wie sellen de Dinja no ons himlische Voda brinjen. Wan wie ons väanämen, daut es een Dinkj, waut wie wellen doonen. Soo, hia sajcht et, fangt aun met Stekj 9. Hee sajcht, wie moaken rajcht bie aul dise Menschen. Soo, wan wie woaren von räden, von eene List Menschen, waut wie wellen kloa haben, waut Gott ons wiesen deit, wie wellen de Dinja rajcht. Soo, wie fangen met däm ieeschten aun un de tweede. Gott woat ons krakjt sajen, met wäm de ieeschte, tweede un dredde un vieede, waut emma Numma wie haben. Maunchmol sent atelje Menschen, waut hab ekj däm wee jedonen, jo? Waut haft hee sikj jefeelt? Dan fang ekj aun to schaufen met dise Dinja. Soo, hee sajcht, wie moaken rajcht met aul dise Menschen, wua emma daut mäajlich es, besides wan wie an wudden mea Schoden doonen, Wee aundoonen, wan wie daut sajen doonen, enne Städ daut fa ons behoolen tweschen ons un Gott, enne Städ däm Persoon daut sajen. Un ekj weet, daut jeft Städen, wie motten werkjlich bedenkjen, es dit daut rajchte Dinkj to doonen. Soo, hia es noch eene Froag, woo kom ekj soone Persoon entjäajen? Kjikj mol, ekj jleew, daut es wichtich. Jiede Persoon, sajcht de Bibel, es unique. Unique, daut meent, daut es bloos eene soone Persoon opp de gaunze Welt, waut Gott jemoakt haft. Woo kom ekj däm Frint no? Soo, wan dit een Frumensch wia, toom äa ieren, veleicht es et de Sesta, de Schwäajasche, Cousin, waut emma, oba veleicht wudd hee dee Bloomen brinjen. Wie haben een Strauss Roosen, jo. Daut wudd äa ieren, oba wan du een Strauss Roosen een Maun jäwen, daut jeft een gaunz aundret Bilt. Daut wudd dan veleicht eene Onea sennen. Hia saj ekj, kjikj mol, dan mott bedenkjen, waut interessieet dien Frint? Waut von am interessieet Steak to äten? Waut es eene goode Moltiet? Wuarom nich mol am oppfonen, froagen, hey Frint, sajcht hee, weetst waut, doa es een Dinkj, waut aun mie aum Hoat lijen deit. Ekj wudd jleichen daut Dinkj met die derchtoräden. Mien Frint, kaun ekj die rutnämen to eene Moltiet un daut Dinkj derchräden? Ekj woa die daut betolen, daut kost die nuscht, ekj hol die vom Hoff. Waut denkjst du? Weetst du waut, dan kaun de Frint really waut, jo, hee well uk Dinja derchräden. Weetst du waut, wie motten denkjen, jiede Persoon es veschieden. Veleicht de Näakjste jleicht nich een Restaurant, veleicht kaun hee am ea met een Coffeeshop nämen. Kjikj mol, aul soone veschiedne Dinja. Weetst du waut, un dee Dinja kjenn wie rein aun Gott brinjen. Un fa dän himlischen Voda, waut es daut Baste fa disen Frint, dit Dinkj kloa to moaken, ekj kaun am toom Frint haben, ekj kaun am diene Leew wiesen, waut ekj fa dän Frint hab. Un weetst du waut, hia es wada, waut fa een Wäaj, jo? Kjikj, maunchmol es ons de Froag, oba waut wan dis Frint hia, waut wie haben soo wee jedonen, waut wan dee aul jestorwen es? Waut wan dee wajch es? Un ons licht et emma aum Hoat, waut wie däm haben aunjedonen. Kjikj mol hia. Dit es een Dinkj, waut ekj seenen doo, daut es tweschen die un Gott. Un Gott weet krakjt emma eene Sach. Oba weetst du waut, wan de Fient ons emma betwält met daut Sach, ooda wie feelen ons nich gaunz rajcht met daut Dinkj. Kjikj mol, hia es een Dinkj, waut dise hia Rot jäwen deit, un dan sent veleicht Dinja, waut ekj uk mol denkjen doo. Wuarom wudden wie nich mol een Breef nämen? Schriewen een Breef, wan dis Frint hia aun de linkje Sied, deit een Breef schriewen, dis Frint veleicht, dee läft nich mea. Oba hee deit mol krakjt aules nenschriewen, waut doa opp sien Hoat lijen deit, waut hee sien Frint wudd sajen, wan dis Frint ver am wia. Weetst du, wan ekj wudd sajen, daut es dan een Breef utschriewen, krakjt waut eena denkjen deit, waut eena feelen deit, waut eena wudd sajen. Weetst du waut, un daut jie de Datum haben un dee Signature jäwen, dan lot jie daut doch, dan vebrenn jie daut mol. Lot jie daut sajen, Gott, himlische Voda, dit es waut ekj wudd doonen, du kjanst mien Hoat, Herr, dit es waut ekj doonen, waut ekj kaun. Weetst du waut, wan wie nich woaren Kloaheit moaken en ons Läwen, en ons Hoat, de Fient woat emma wada Dinja brucken, wada hia schmieten. Soo ekj saj, wan dit nich daut es, soo aus eena denkjen deit, wuarom wudd eena nich een Frint haben kjrieen un sajen, mien Frint, kjikj mol, Dis Frint hia, dee es wajchjestorwen, oba ekj haud am soo wee jedonen, ekj well die mol krakjt sajen, waut ekj wudd mien Frint sajen, wan hee läwen deed. Dan doo wie daut wada. Wie vetalen daut gaunze Dinkj, dan kaun de Frint, waut wie han hanjekjräajen, dee kaun dan sajen, weetst waut, ekj jleew, dee Dinkj nich toop no Gott brinjen, Gott woat aules to goot hoolen. Kjikj, dis Frint, dee haft nuscht mea ut, oba du Fräd hast, wan wie daut Dinkj toop no Gott brinjen. Dan lot am mol lijen, jo. Kjikj mol, vondoag dän Dach, Menschen sajen, well, ekj kaun nich Dinja rajcht moaken. Well, kjikj mol hia. Ekj weet, ieescht eemol wia et schwoa, Menschen trocken fuat, oba vondoag dän Dach, wie han Faxmaschien, E-Mail, Phone, Cellphone, wie han aul soone Dinja. Weetst du, vondoag es et sea, sea knaup uttoräden, daut ekj nich kaun Dinja rajcht moaken. Wan wie daut nich nutzen, jo, daut wie kjennen Fräd en ons Hoat han, daut ons soo kaun scheen gonen, wan wie Dinja oppkloaren. Krakjt, weetst du waut, maunchmol es et bie ons een kjlienet Dinkj, oba Gott wiest ons, daut es nich een kjlienet Dinkj. Wie han de Persoon soo wee jedonen, wan wie daut Dinkj oppkloaren. Wua sell wie aunfangen? Ekj jleew, daut de Aunfank saul sennen bie onse Famieljes. Ekj jleew, besonda fa Maun un Fru, daut saul et daut ieeschte sennen, wan doa Weedoag sent. Soo, hia es een bät eene Froag, jo. De Thema hia es Dinja rajcht moaken, wada goot moaken. Oba hia es et dit, jo. Kjikj mol, wudd ekj däm Näakjsten mea wee doonen, met daut Dinkj erwänen, äwa däl brinjen, ooda wudd mie mea Schoden doonen, wan ekj daut fa mie hilt tweschen mie un Gott? Un ekj well junt een bät eene Jeschicht jäwen, waut ekj brucken doo opp de Klaussen. Soo, hia hab wie een Maun un Fru. Un ekj well dee Jeschicht es dit jäwen. Mott jie aun denkjen, daut es bloos oppjemoakt. Daut es nich eene woare Jeschicht, ekj denkj nich aun irjentwäm. Hia sent twee Poa Lied. De Junges sent Frind jewast von School, Huachschool, dee han toop en eene Städ jeoabeit lang, dee sent Junges, waut hia emol toop komen. Oba jie motten aun denkjen, dit sent gaunz gottloose Menschen. Dee han nich Christus em Hoat. Dee läwen bloos Dach fa Dach, jo. Soo, hia hab wie sien Frint, de Frint es sien Noba, äwa däm sent see nich mol wiet auf. Un meist jieda Weekend, see woaren toop komen, see woaren een bät, veleicht met drinkjen, Fleesch backen un soo wieda. Wan daut sent Frind, de Fru es een Frint. Oba wie motten aun denkjen, daut sent nich gottesferchtje Menschen, jo. Dee kjanen daut nich. Oba hia hab wie noch twee Frues. De Frues sent uk Frind. See kjanen sikj, wan äare Mana sent soone goode Frind. Un see komen uk toop met de, toop soo jieda Mol. Oba hia es een Dinkj, waut hia mol eemol passieren deit. Dee, wan daut dee sent soo foaken toop, dise eene Fru, wie wellen sajen, dise hia, dee kjricht dän Endruck, see wudd disen Maun jlikjen. Jie motten denkjen, wie kjennen fleeschlich denkjen, fleeschlich sennen, dan sent jieda Mol een Dinkj, waut doa äwa däl kjemt dan. Soo, hia hab wie dise Poa Lied, un daut passieet, daut dis Maun hia, un dise aundre Sied hia, dis Maun hia, see deit am velocken, daut hee met äa toop gonen deit un daut Lied, jo. Ehebräakjen, Ehebräakjen nant de Bibel daut. Soo, nu woa wie hia kloa han. Ekj well dee aula en Hoat molen, waut ladich es, daut meent, dee sent nich Kjinja Gottes, jo. Dee läwen fa de Welt, dee gonen de Fleesch Lost hinjaraun, aules es erlaubt, et es nich Dinja aufjesajcht. Oba hia haft dis Maun, jo, dee haft sikj veläft met jane Fru, okay? Soo, dit hia es een Stootje väa. Un een Dach, weetst du, waut hia passieet? Un wie wellen sajen, daut es dee Jeschicht. De Jnod Gottes, dis Maun hia, hee sitt daut en, waut hee jedonen haft en sien Läwen. Am woat et wichtich. Bie de Oabeit kjricht hee een Frint, waut hee aunerkjant aus een Christ. De Frint kaun am no Jesus lenkjen. Un weetst du, waut hee deit, es dit. Hee nemt de Sind, waut hee begonen haft, aul siene Sinden, hee brinjt dee aum Kjriez. Un weetst du waut, un aus de Bibel sajcht, daut Gott deit am daut Dinkj to goot hoolen. Hee vejeft am siene Sinden. Soo, dise Persoon hia, dee es nu een Kjint Gottes. Jo, dit es Gott sien Sän hia. Fuaz fangt am sien Hoat aun wee to doonen, because hee weet, hee haft waut jedonen, jo. Wua fangt hee nu aun, jo? Soo, hee weet, daut siene Fru mott von dee Dinja aunweeten, aundasch schauft et nich. Hee jeit doahan un hee deit sien Hoat mol utschedden aun siene Fru. Hee sajcht, waut hee beläft haft. Hee haft Jesus aunjenomen, bloos hee sajcht: "Ekj mott die waut bekjanen, waut ekj hab jedonen en mien Läwen." Hee bekjant daut. Un weetst du waut, siene Fru deed daut sea wee en äa Hoat. Oba see sajcht: "Ekj hab leef fa die, ekj well bie die bliewen." Soo, dee Lied sent toop, jo. Waut hee noch kaun doonen, de Fräd, un daut es de Jeschicht, waut ekj hia moaken doo, jo. See nemt uk Jesus aun, see bekjant äare Sinden, see doonen Dinja derchräden. Soo, dise twee Hoaten hia, dee sent nu vebungen, dee sent nu op, dee sent eent. See, oba hia es nu de Froag, nu woa wie dit nämen. Wudd daut rajcht sennen, wan hee nu, waut hee hia beläft haft, nu, wie sajen, hia sent aul Famielje, hia sent Kjinja bie. Okay, soo hia hab wie kjliene Johnny un wie haben kjliene Sally hia. Äare kjliene Butzekjes rannen sikj aul rom, jo, see haben eene Famielje. Es dit aul passieet es, okay? Soo, dee haben, well hia mol sajen, twee Stekj, aundasch dan mol wie hia noch väl to lang un dan fält too väl Tiet aun. Okay, soo, wie haben twee Kjinja hia, waut en dise Famielje aul äwa deel sent. Nu es de Froag dit, jo, de Froag es dit, wudd hee nu mea Schoden doonen, sull hee sien Frint dit vetalen, waut hee jedonen haft? See, hia sent wie emol aundasch. Jo, some sajen, oba jo, onbedinjt, jo. Okay, nu woa wie ons väastalen, wie woaren ons mol en siene Schoo nämen. Disem haft daut leet jedonen, hee siene Fru haft. Un hia es, denkj ekj, wua wie emol daut missen dan. Hia es dit, aus de Ehebruch passieet. Nich hia un doa. Jo, kloa han. Hia es de Ehebruch. Hee haft daut Dinkj bie Gott, haft hee daut rajcht jemoakt. Daut es daut ieeschte. Hee haft de Sind bekjant. Krakjt soo aus David en Psalm 51. Haft siene Sind bekjant. Hee haft daut näakjste no siene Fru jegonen un hee haft daut bekjant. Wiels hee haft äa wee jedonen. See woat noch aun äwanämen, jo. Oba hia es de Froag, sull hee no dise Fru gonen, däm äa sien basta Frint, hia woat Läwenstiet Frint sennen, daut Dinkj bekjanen, mäajlich, waut jo kaun passieren, aus hee soo doll, un weet jie, en onse Welt von de Divorce es soo leicht, daut es jedonen, mäajlich fa de Fru un de Kjinja rut, un dan sajcht hee, ekj well selfst läwen, ekj well eene aundre Fru sieekjen, waut tru bliewen deit. Oba nu kjikj mol hia, dit es noch emol sindje Natua, dit es Christus siene Natua. Soo, hia es mol de Froag, sull hee daut Dinkj bekjanen, sull hee daut bloos no Gott jäwen, ooda sull hee bloos mol luren, soo aus eene Jeläajenheit es? Wie denkjen veleicht met veschiedne hia. Ekj wudd soo sajen, kjikj mol, de Sach es foadich hia. Hee haft daut Dinkj bekjant bie Gott, hee es rein, de Sind es wajch. Hee haft bie siene Fru bekjant, daut es rein, de Fru well bie am bliewen. Aules es bekjant, lot daut doch. Wuarom woa wie noch gonen dit Dinkj vedoawen, veleicht met de Famielje? Ekj wudd soo dit roden, wuarom nich dise Dinja hia, dise beid Hoaten, veleicht dise Famielje em Jebäd nämen, Prayer nanen wie daut, jo, daut Gott mucht dise Fru de Jnod schenkjen, daut see uk kaun selfst mol oppwaken un seenen, waut see jedonen haft, daut äa de Sind wichtich woat, daut dise Fru äa eena Maun daut Dinkj vetalen deit, daut nich brukt von an komen. Okay, soo wie een bät aundasch denkjen dan veschiedne Dinja dan. Ekj saj, mie es et wichtich, wan wie aun denkjen, dan doot mol ons en de äare Schoo nenstappen, jo. Mol kjlien eenjstje gonen en äare Schoo, woo wudd dee daut aunnämen, wan hee daut vetalen deed? Es et nich väl jesunda, wan de Sind es opp de rajchte Städ, haft Gott, hee haft de Weedoag hia bekjant, hee es aules kloa, de Fru sent Famielje, em Jebäd nämen, daut de Fru selfst äa Maun daut vetalen deit, wudd väl jesunda, väl heilsoma sennen. Un doa kjenn wie veleicht met veschiedne denkjen, daut es fein, jo. Ekj jleew, daut es kjeen Dinkj toom strieden, fa mie es daut kloa, hia es de Ehe, hia wia de Bruch passieet, dee haft et rajcht jemoakt. Soo, dise Fru, äa Hoat mott ieescht endren, daut see daut Dinkj kaun enseenen. Aundasch woat doa nuscht passieren, because see motten aun denkjen, see läwen en fa daut Fleesch. Daut es hia aun jeit. Soo, un dis Maun, ekj meen, daut deit, meen ekj, sikj see noch sest väa. Okay? Daut es nich onse Sach. Onse Sach, wan wie hia sent, daut dit Sach tweschen ons un Gott kloa es. Daut es Numma eent. Soo, es doa noch eene aundre Städ? Well, eene Städ es veleicht, wan wie ons selfst em Jefoa brinjen. Es daut wies, wan een Maun eene Famielje haft un hee es veleicht ut, wie weeten, aus Mexiko sent väl Banden, wan hee doa rut jeit un hee weet, daut kunn sien Läwen kosten, wan hee trigj gonen deit, wudd et bäta sennen, wan hee daut Dinkj bloos no Gott äwajäwen deit. Nuscht von de Dinja räden, jo. Hee weet, siene Famielje weet von am, hee haft daut Dinkj metjedeelt, Gott weet von am, oba hee jeit nich trigj no de Grupp. Wie weeten maunchmol, doa sent Kjoakjen opp onse Welt, waut see Kjoakjen nanen, dan weet jie waut, doa es hia mol, daut es jefäalich, wan een Mensch trigj jeit no de Kjoakj, jo. Doa wia mol een Jim Jones en California, dee 900 Menschen wort vejeft, jo, en siene Kjoakj, nant sikj eene Kjoakj. Wudd et wies sennen, wan een Maun, waut doa wia rutjekomen, Maun un Fru, un trigj gonen deit, wan see wisten, daut wudd äa Läwen kosten? Well, kjikj mol hia. Ekj saj, daut es een aulmajchtja Gott, een Jeist, waut ons schaufen deit. Un ekj jleew, väl mol es et, daut wie motten mol de Dinja no Gott jäwen, un soo aus Gott leiden un fieren deit, met de Dinja schaufen, okay? Soo, ekj hop, daut jeft ons met eene Idee, waut ekj some Dinja denkj, es et maunchmol bäta, daut Dinkj tweschen ons un Gott hoolen, ooda es et, wudd et schädlicha sennen, daut Dinkj vetalen, veleicht noch mea Schoden jäwen, nich soo? Soo, hia es mol wie met een Mensch Dinja rajcht moaken doonen. Weet jie waut, wie wie dan de Jemeenschoft wada foadich moaken. Soo, hia es onse Enstalunk. Wie haben ons make sure onse Enstalunk, Enjlisch saj wie onse attitude. Wuarom well ekj daut Dinkj rajcht moaken? Kjikj mol, wie wellen, ekj jleew, daut jesundste es, wan wie met een Mensch Jesecht to Jesecht räden doonen. Kjikj mol, äwa Phone, daut es soo leicht, wie kjennen ons hia vestäakjen un äwa Phone doonen. Oba ekj jleew, wua wie daut Jeläajenheit fa haben, ekj saj, daut baste, jesundste, daut ekj no däm Persoon gonen doo un daut selfst em Jesecht vetalen. Daut wiest, ekj sie serious, ekj näm dit iernst, ekj well met dit Dinkj schaufen. Mie es daut kloa, ekj well nich Dinja haben tweschen ons, okay? Näakjste es hia, doo gaunz derchdenkjen, waut du woascht sajen. Besondasch, daut wie nich däm Näakjsten siene Sachen nenschlapen doonen. Wan wie daut sea kloa haben, waut ekj jedonen hab, met dee Dinja well ekj schaufen. Ekj doo nich mien Frint siene Sachen nenschlapen. Ekj well daut kloa haben, bie Gott hab ekj daut Dinkj derch, ekj hab nuscht mea, daut ekj tweschen mie un Gott waut es, un ekj well tweschen mie un mien Frint uk nich mea haben. Oba hia es et, wan wie nich siene Sachen hia nenschlapen, daut hee mau eemol dän Endruck kjrieen deit, ekj doo bloos opp am nopp homren. Derchdenkjen. Wan wie responsible sent fa aules, waut ekj sajen doo. Jieda Dinkj, waut ut mien Mul rutkomen deit, wie weeten, daut woat em Himmel oppjeschräwen, daut es een Buak bennen. Oba kjikj mol hia, wan wie oppaussen, wie to ons Frint sajen, mau een poa Wieed, moakjen dän Unjascheet, daut see mie wuttich woat, doll sennen, dee woat mie niemols wada seenen wellen, ooda de Näakjste sajcht, weetst waut, mien Frint, ekj hab uk Schult doaraun, ekj sie uk schuldich. Daut kaun ekj bloos dient, jo. Dan fang wie aun derchtoräden, jo. Mau een poa Wieed, un ekj jleew, wan de himmlische Voda kaun ons dee Wieed jäwen. Wan wie reed moaken, wan de Dinja sent, wua ekj hab Wee jejäft, un dee fangt aun trigj to homren un trigj to wiesen, jo, ekj well daut aunnämen, because ekj hab am de Wee jejäft, ooda de Persoon haft. Wan wie nich eene fuats Auntwuat haben, wan wie daut Dinkj berät haben, ut ons Poat hab wie aules opp Kloaren jebrocht, un wan dis Frint sajcht, ekj well äwadenkjen, dan lot am äwadenkjen. Dan nich sajen, du motst mie vejäwen. Weetst du, daut es eene oajche Enstalunk. Dis Mensch mott ons goanich vejäwen, dee brukt goanich. Wan hee well, daut es de Jnod Gottes. Jo, un hee sajcht, ekj well die vejäwen, nich mea von räden. Oba wan hee uk nich eene Auntwuat jäwen deit, lot et doch. Saj, mien Frint, ekj well äwa dise Sach bäden, ekj well fa die en Jedenkj, du saust, ekj well dien Frint sennen, ekj well nu aundasch oppstalen. Veleicht deit de Frint lota, woat et auntwuaden. Un wan wie Angst haben, weetst du waut, doo dee Dinja no Gott jäwen. Besonda de Angst, weetst du, de Angst kaun ons väl Dinja moaken sajen, waut wie goanich haben wullen. Kjikj mol, wan wie ons met ons selfst mol Dinja rajcht moaken doonen, dan woa wie mol bekjikjen, waut et haft en ons Läwen jedonen. Weetst du, wan wie aundenkjen doonen ons Läwen, soo aus wie jeläft haben en daut Sindenläwen, wie haben soo väl ons väl dolla wee jedonen aus ea sest wäm. Un ekj well mol soon Biespel jäwen. Wan wie ons denkjen, wan ons Hoat nich es rajcht bie Gott jewast, daut wie haben een sindeljet Läwen jefieet, wie haben Dinja jesajcht, jedonen, waut Gott nich jefollen haft, jo. Jiedatmol hab wie jesindicht, jo. Kjikj mol hia, wan wie aun ons denkjen, dan woo twei wie haben ons ieejnet Hoat jemoakt. Daut es maunchmol, daut wie daut goanich really seenen kjennen, because ons Hoat es jiedatmol soo twei jegonen derch daut Läwen, waut wie haben jefieet. Un wie seenen daut goanich. Oba ekj well junt mol een Biespel jäwen, waut dis Buak hia rutbrinjt haft, daut junt daut met kloara es, waut ekj meen doo. Soo, wan wie haben aundre wee jedonen, wie mol selfst moakjen dan, woo wie haben ons wee jedonen, daut es mau en to stonen. Kjikj mol, wan wie wuttich sent jewast, wie haben ons väl dolla wee jedonen aus däm Näakjsten, wäajen, kjikj mol, wan de Wut es doa rutjegonen, wie haben soo väl Menschen wee jedonen, dan kjikj wie em Spieejel, dan fang wie aun en Depression to gonen, Depression to gonen. Ons jeit et soo schlajcht, dan fang wie ons selfst aun to jaumren. Enne Städ met daut Dinkj schaufen, dan fang wie ons bloos wada selfst aun to bejaumren. Weetst du, dan fangt de Storm wada aun. Kjeena jleicht mie, kjeena kaun mie vestonen. Weetst du waut? Un aules waut et deit, es mien Hoat noch wada een poa Noawen bennen jäwen. Emma wada brinjt et twei. Noch een Dinkj hia es, wan wie een Jelttrubbel haben, daut jeft ons Stress. Wan ekj ieescht Stress hab en mien Läwen, daut kjricht miene Famielje uk äwa. Daut blift nich bloos bie mie. Wan ekj Jefeel hab von wuttich sennen ooda Schaund, wan ekj beschulj aundre, wan ekj well nich no mie selfst kjikjen dan. Soo, de Loag, wua ekj ben, sie, daut es Papa siene Schult, Mama äare Schult, de Jeschwista äare Schult. Ekj well nich no mie kjikjen, because wan ekj daut doo, weetst du waut, dan kjemt aul dise Weedoag, waut ekj äwa deel, waut ekj en mien Hoat hab. Un dee well wie nich, soo dan woa wie onse Näakjsten beschuljen, emma wada. Okay, näakjste es, wan wie vedrisslich woaren, wie haben kjeen Self-Control. Ekj meen, ekj kaun mie selfst nich beherrschen. Weetst du waut, dan sent wie noch doll un wuttich to dän Näakjsten, because wie wellen nich ons ea doll sennen, soo wie dän Näakjsten doll, wie sent aggressive, ons ieejna Wajch. De Angst von tochjeloten sennen. Un ekj well junt een Biespel jäwen von een Maun. Wie haben een junga Jung, wausst opp en Heim, wua Papa jiedatmol drinkjen deit, hee kjemt nich no Hus. Un daut Kjint haft eene Angst jekjräajen. Weetst du waut, de Bibel sajcht, wie räden von fear, jo? Fear meent Angst. Angst, daut es een Dinkj, weetst du waut, wan daut ons Hoat benämen deit, daut haft bloos eene jewaultje Krauft en ons Läwen. Un daut Jungkje, dee luat fa Papa, dee woat mol no Hus komen, un dee luat, un dee luat, dee haft Angst, waut wan Papa stoawen deit, Mama roat doa. Nu kjikj mol hia passieren deit, jo. Dis Jung, dee wausst opp, oba weetst du waut, de Angst, daut es en sien Hoat bennen. Un hee sikj ieescht befriet haft, dan es een Maun, dee woat sea leicht, sea controlling sennen. Dee woat weeten, wua wieescht du, waut deetst du, woo väl Jelt hast du vebrukt, met wäm rädst du, waut hast du jerät. Weetst du waut, dee well jieda Detail, well dee weeten, dee well aules unja Kontroll haben, dee woat siene Kjinja soo stonen. Weetst du, wua de Wortel es, es hia. Hee haft Angst, dee Angst, daut Papa niemols no Hus kjemt, wan de Fru un Kjinja wajchfoaren dan, weetst du waut, hee weet sikj nich met siene Angst, un dan homat hee rauf opp dee. Hee sajcht, wua best du, wua wieescht du, waut deetst du, nu no Hus komen, jo? Hee mott wiesen, wan hee haft Angst, siene Famielje woat am veloten, soo aus Papa deed. Un dee Angst rejieet en eene Persoon. Kjikj mol hia, de Angst von trajchtjeloten sennen, daut deit eenmol eene Jemeenschoft tweschen Maun un Fru, Maun un Kjinja vebräakjen. Because de Angst es doa bennen. Weetst du waut, kjikj mol hia. De Angst mott wie mol lieren, dee mott wie mol no Gott jäwen. De Angst kjenn wie nich en ons Hoat loten rejieren, because daut vedoaft soo väl Dinja. Un kjikj mol, jiedes Mol wie de Fru han dol jerant, de Persoon waut daut deit, dee rant de Fru dol, de Kjinja dol, homat, de weinja helt hee von sikj selfst. Un de dolla kjemt de Angst nenn. See, de Bibel lieet ons sea kloa, daut fa de volkomne Leew von Gott, daut de Angst rutdriewen. Weetst du waut, wan hee ieescht kaun de Angst rutdriewen derch de Leew von Gott, weetst du waut, dan fangt hee aun Tovetruen schenkjen, eene Fru, eene Kjinja. Un dan fangt sien Läwen aun werkjlich aundasch to sennen. Oba weetst du waut, soo lang aus wie en Sindenläwen bennen sent, dit endat nich. Un de Fient kaun en väle, väle Hinsichten, kaun hee ons gaunz vedrisslich un doll moaken. Ekj well hia mol een poa Beem aufmolen, waut ekj seenen doo. Waut ekj seen väl wieda von wua daut komen deit. Un ekj well bloos een Aunfank moaken. Daut es een väl deepret Thema, oba dan nich too väl Tiet spenden hia, jo. Soo, ekj well hia mol twee Beem aufmolen, waut ekj seenen doo en ons Läwen, jo. Dit ieeschte hia, wua väl wieda hankomen deit, daut es een Boom, waut sea väl, sea schlajchte Frucht haft, okay? De schlajchte Frucht, dee han een Wortel, jo. Wie weeten, een Aupelboom, dee haft Aupel, wan een Aupelboom es, jo. Soo, wie weeten, daut de Ieed un de Dinja rom ons, waut Fertilizer un Wota un aules, weetst du waut, daut een groota Unjascheet, waut fa eene Frucht waut rutkomt. Oba ekj well mol wiesen, dis Boom saul nich soo schmock loten, jo. Dit es een Boom von sea, sea väl Weedoag. Dit es een Boom, waut väl, väl Schoden em Läwen haft jehaut, jo. Soo, hia well wie ons dit bekjikjen, jo. Dis Boom haft Wortlen hia. Wie weeten, daut de Wortlen nämen äare Noarunk von de Ieed, waut hia rom es. Un ekj well mol een Biespel moaken, waut de Ieed hia es. De Ieed fa dise Persoon, waut en dit Läwen haft, un ekj well kloa moaken, de Probleem es nich de Frucht, waut doa rutkomt, de Frucht, de Probleem es hia bie de Wortlen, bie de Ieed, waut hia bennen es, waut de Ieed, daut de Wortlen nennämen doonen, daut jeft de Frucht, jo. Soo, een Mensch kaun väl Dinja beläft haben. Ekj well hia mol een poa Dinja. Eent von de Dinja es physical abuse. Ekj well, dise kaun ekj nich soo goot en Dietsch, soo. Physical abuse, ekj well bloos explain waut daut meent. Physical abuse meent, wan een Kjint jeschloagen woat, met de Fust, de Haunt, de Kjint haft eene Angst, wausst dee opp, jo. Noch een Dinkj es hia verbal abuse. Verbal meent met Wieed woat am soo dol jerant. Abuse, daut, un wie weeten daut, een Wuat kaun eenmol väl dolla schlonen aus met de Fust, jo. Un eene Fru wudd sajen, wan een Maun äa haud met Wieed jeschloagen, daut wia väl oaja aus wan hee haud äa physisch vekjielt. Soo, wie haben hia physical, wie haben verbal abuse, wie haben hia noch jeistlich Missbrauch, abuse es jeistlich Missbrauch. Okay, soo, wie haben hia noch mol emotional. Dit es wua een Mensch sea nich jeleeft feelt, nä. Emotional abuse sajcht, dee feelt sikj hinjaloten, dee well sikj apoat trakjen, dee kjeena jleicht mie, kjeena well mie. Hia es noch sexual Missbrauch, jo. Kjikj mol, sexual Missbrauch, daut es wan een Voda nich de Dajchta toolat, Groospapa nich de Dajchta, even, daut kaun even to Junges passieren, wan dee nich woat toojeloten. Un weetst du, dit es nich bloos, wan dee Missbrauch woat, daut kaun maunchmol de Maunsmensch em Jelt je oajch aunschieren, daut dee feelt soo fuaz, daut es waut passieet, waut nich es, un weetst du, een Mensch kaun sikj gaunz tooschluten met dise Dinja. Soo, un dit hia sent Dinja, waut hia passieet sent en äa Läwen, dan es doa noch jeistlich Missbrauch, wie nanen daut spiritual abuse. Spiritual abuse es, wan een Mensch de Schreft, Gott sien Wuat, missbruken deit, jo. Ekj well een Biespel, wan een Kjint woat jesajcht, weetst du waut, wan du nich woascht horchen, dan woat Gott die no Hal schmieten. Dan haft dee Angst, weetst du waut, dan brucken see en de Bibel finjst daut nich, wan wie Elren nich horchen dan. Oba weetst du, de Angst kaun nenkomen, dee fangt aun von Gott wajch to tranen. See, wie wellen mol hia soo dise Dinja hia nämen. Dit es de Ieed, dit es wua de Wortlen äare Noarunk rutkjrieen doonen. Un weetst du waut, de Noarunk, waut de Wortlen rutkjrieen doonen, daut es Sea väl Dinja, mott sajen, kjikj mol hia. Wie motten sajen, Bitterness kaun hia sea leicht nenn, jo. Bitterness, daut es, wua wie een schlajchtet Jefeel haben, daut jeft ons een Oaja, wie haben hia Angst, kjemt hia nenn. Kjikj mol, en aul dise Dinja, dee soppen de Wortlen nenn. Un kjikj mol hia, daut diat nich lang, hia woaren noch väl mea Dinja sennen, oba kjikj mol, dise Ieed, dee deit de Wortlen foodren, dan fangt hia Dinja aun. Un weet jie waut, hia hab wie Frucht. Un ekj woa met een rooden Marker, jo. Hia kjemt ieescht mol Lost äwa dän. Mensch haft kjeene Kontroll äwa sien eejnet Läwen, waut hee seenen deit, waut hee well. Hia es Onvejäwunk, Unforgiveness. Kjikj mol, daut es wada een Dinkj, wua een Mensch sea met kjamfen deit. Weet jie, wan de Bitterness kjemt derch de Wortlen, oba daut jeit hia nenn. Waut hia ieescht passieet es, een Mensch, dee haft sea väl Weedoag, dee haft een hoadet Hoat, jo, they become hard. Hardness, wan wie aunschriewen, jo. Dee hoadet Hoat, dee kaun nich Leew nämen, dee kaun nich jäwen. Soon Hoat es, dee kaun nich vejäwen, dee es een Bitterness bennen. Weet jie waut, dee es sea lonely. Loneliness, daut es een Dinkj, waut Mensch sea met kjamfen deit. Dee feelt sikj emma eensom, dee haft Angst fa Menschen, fear of people, fear of man. Dee haft emma Angst, waut een Mensch von ar ooda am denkjen deit, dee woat nich Dinja doonen kjennen. Kjikj, hia es noch een besonda, fear of failure. Weet jie waut, dit meent dit. Ekj well mol explain waut ekj meen met dit. Fear of failure es, wan hee sikj vehoolen deit, ekj sie aulemol nuscht nich, because hee wausst met dise Angst opp, hee feelt sikj een bät garbage. Weet jie waut, de Mensch, waut dee met dit jeploagt es, met dit schaufen deit, dee kaun äwahaupt nuscht nich aunfangen em Läwen. Soo Menschen wellen han, hee saul met dit un dit schaufen, weet jie waut, en sien Kopp un sien Hoat weet hee aul utwendich, daut kaun ekj aulemol nich. De kjlanste Dinja, dee schmitt et aula rut, because weet jie waut, dee kaun et aulemol nich. Weet jie, en dise Angst, dee fangt aun sien Läwen bennen nenn to krupen. Okay, soo ekj well noch de aundre Dinja, waut ekj noch met oppnäm. Hia es dit, finj wie välmol een Persoon es jebungen aun Alkohol, because dit es een Dinkj, waut sien ooda äa Hoat kaun sea leicht beruijen un nich soo wiet es von dise Dinja, waut hia nenkomen dan. Daut es Alkohol, daut sent Drugs. Un weet jie waut, Drugs, dee well ekj dit sajen, Drugs kaust du en Pharmacy kjeepen, oba du kaust uk de Dinja opp de Gauss kjeepen. Drugs es Drugs. Drugs doonen Vestaunt endren, daut Mensch nich kloa denkjen es un fangt aun Weedoag to han. See, een Mensch kaun even addicted sennen to dise beid Dinja, dee kaun even addicted sennen to Oabeit. Väle Frues wudden leichta met schaufen sennen to vejäten, waut daut Läwen tus es emma jewast. Jo, dise Dinja, waut see beläft han. Väle Mejalkjes, dee han soone Dinja beläft, Junges uk. Un weet jie waut, daut sent Dinja, waut dee gaunz derch äare Läwenstiet metdroagen. Un dan, dee veschwinjen nich äwa Nacht. Weet jie waut, wan met dise Dinja hia, de Bitterness, de Angst un soone Dinja nich jeschauft woat, de Fruchtboom hia, dee woat bloos emma jrata, väl mea doabie jedonen. Oba weet jie waut, dit es nich de Trubbel hia. De Trubbel es hia. Weet jie waut, met dise Dinja, waut en de Vegangenheit sent, in the past, doa kjenn wie nuscht nich met doonen. Oba weet jie waut, wan wie Jesus Christus aunnämen aus Christen, met dise Bitterness, de Angst, met de Onvejäwunk, de Dinja, met dee sie ekj schuldich toom schaufen. Wan ekj kaun hia de Mensch vejäwen, waut dise Dinja haft mie aunjedonen, un ekj kaun de Bitterness mol loosloten, aunerkjanen, see sent Gott äwajäwen, ekj jäw de Angst no Gott. Weet jie waut, wan dit hia woat eemol sikj enstalen, no Gott sien Wellen, nu, dan woaren dise Frucht wajch sennen. Dee gonen automatically fuat. Dee brukt, hia mott jeschauft met dise Dinja, nich met dise Dinja. Weet jie waut, hia es noch een Wuat, anger. Okay, anger, daut meent Zorn. Oba weet jie waut, välmol, ekj weet, em Jefenkjnis woat anger management. Daut meent, de Mensch saul sikj mol beoabeiden met siene Wieed. Weet jie waut, hia een Kjint Gottes, dee haft ons dit Dinja nich Rum en äa Läwen. Weet jie waut, wan ekj anger aus Sind aunerkjan, dan bekjan ekj de Dinja. Weet jie waut, dan es et hia nich mea. Oba soo lang aus ekj met de Angst kjamfen doo, de Bitterness, Onvejäwunk, de Lost en mien Läwen un Onvejäwunk, aul soone Dinja, weet jie waut, dise Frucht, dee woat emma wieda blieejen, dee woat emma doa sennen. Un kjikj mol, Elren, wan wie nich met dise Dinja woaren schaufen, wan dit een Poat von ons Läwen es, onse Kjinja woaren uk unja dise Dinja lieden. Daut mott wie kloa han, bie een dredde, vieede Jlied, hia mol fangt et aun wieda to gonen. Oba wan wie met dise Dinja no Gott gonen, weet jie waut, kaun Wunda Gottes passieren. Ekj well hia noch een Boom han molen, jo. Dit saul een bät een bätra Boom sennen, oba ekj practice hia nich soo met Beem molen, oba dit es dan een jesunda Boom, dee haft feine Asta, de Staum, aules es, dee haft jesunde Wartlen hia. Weet jie waut, even een Christ, een Kjint Gottes, de Noarunk, waut hee kjrieen haft en sien Läwen, daut kjemt uk derch de Wartlen. Waut sent dise Wartlen hia? Kjikj mol hia. Met dise Dinja, de jeistlich Missbruch, sexual, emotional, verbal, met Wieed, physical, wan ekj daut kaun no Gott brinjen, dän Mensch vejäwen, waut mie dit haft aunjedonen, weet jie waut, dan es de Grunt hia nich mea. De Wartlen sent hia, weet jie waut, dise Wartlen, dee han Wunda, jo? Kjikj mol hia, waut wie nu foodren doonen, ons Boom hia. Ons Boom kjricht hia von Noarunk von dise Dinja. Wie motten sajen Jebäd, jo? Prayer nanen wie daut. Wie doonen bäden. Kjikj mol hia, wie han Jemeenschoft, Fellowship. Wie han Fellowship met aundre Menschen. Fellowship meent Jemeenschoft met aundre Christen. Wie doonen bäden. Wie foaren no Kjoakj, Church nanen wie daut, jo. Kjikj mol hia, daut sent some von de Dinja. Daut sent noch mea Dinja, waut hia noch bie sent, jo. Oba kjikj mol hia, wan ekj met dise Dinja dis Boom foodren doo, kjikj mol hia, Wunda passieet met eemol. Weet jie waut, doa woat gaunz aundre Frucht äwa däl komen hia. Hia sent de Frichte des Geistes, jo. Wie han hia, ieescht hab ekj aunjeschräwen Jeduld. Jo, kjikj mol hia, de Frichte des Geistes, dee finj wie sea kloa, dee kjenn wie han, daut es Friede un Güte, jo, Friede un Güte. Kjikj mol, veschiedne Dinja, ekj hab hia oppjeschräwen, ekj well ons bloos some von dee, Frintlichkjeit. Liebe, Freude. Un ekj well een poa mea hia. Treue. Keuschheit. Un ekj well noch een hia mea, Sanftmut. Hab wie uk noch han dan. Weet jie waut, wan ekj aun dit denkj, dan, dis Boom hia, dee haft soone jesunde Frucht. Weet jie, ekj denkj aun soon Boom aus dit, daut es een Boom, waut Gott auleen säajnen kaun, weet jie. Daut oole Läwen, weet jie waut, daut, de Boom aun de linkje Sied hia fa junt, daut es een Boom von waut de Sind, jo, de Sind es doa. Daut es, aus wan de Sind bloos äwahaunt nemt, because dis Boom kaun werkjlich nich blieejen. Un dise Frucht, waut hia jejäwen woat, weet jie waut, daut es aunjemein sea betta. Un wan ekj aun denkjen dan, waut fa een Unjascheet hia jejäwen woat. Oba weet jie waut, eene Persoon, waut niemols well enne Vegangenheit nengonen met dise Dinja schaufen, waut emma soo schwoa sent en äa Läwen, wua see waut beläft haben. Weet jie waut, de Grunt blift äwareen. Weet jie waut, de Wartlen, dee nämen dit emma wada nenn. Wie kjennen nich bloos een poa Dinja endren. Wie motten aul dise Dinja mol no Gott brinjen. Jieda een von dise Dinja. Hia bie de Wartlen aunfangen to schaufen. Nich emma bloos Frichte plekjen. Weet jie waut, wie kjennen dise Frucht aula rauf plekjen, met Dinja schaufen. Nu weet ekj bäta. Weet jie waut, daut dieet mau kjlien Stootje, because de Wartlen, dee nämen noch emma von dise bettre Jeschmack hia von ons Läwen nenn. Un weet jie waut, de Frucht woat emma wada komen. Oba weet jie waut, wan wie met de Ieed jeschauft haben, de Ieed mol no Gott jebrocht haben, aule Weedoag, waut doa sent, weet jie waut, dan haben dise Wartlen gaunz aundre, dee kjrieen gaunz aundre Noarunk dan mau eemol nenn. Because Jebäd es een wichtja Poat vom Läwen, Jemeenschoft met aundre Christen, Kjoakj foaren es een wichtja Dinkj, Bibel läsen, veschiedne Dinja, weet jie waut. Un met eemol woa wie aun, de Frucht, dee kjemt hia nenn, wie weeten, de Noarunk, dee kjemt hia, es dit, un weet jie waut, dan fangen wie aun, een schmocka Boom to jäwen. Ekj wudd jleichen toom Schluss hia noch een poa Varsch to nämen. En Galata 5, hia sajcht en Varsch 16: "Soo ekj saj, läw en däm Jeist, un du woascht nich de Velangen von de sindje Natua utläwen." Kjikj mol hia, dit es de sindje Natua hia. Oba weet jie waut, hia es de Jeist Gottes nich. Dee kaun hia goanich rejieren, soo dit Läwen. Because de Mensch, dee es vebettat jeworden, doll, onvejäflich. Weet jie waut, daut foodat de Wartlen hia wada nenn, un daut jeft de Frucht, waut wie hia seenen dan. Hia jeit noch mea Dinja bie to schriewen. Daut mott jie mol selfst priefen, wua jie stonen dan. Hia sajcht en Varsch 17, de sindje Natua, dee velangt, waut gaunz jäajen däm Jeist es. De Jeist es jäajen de sindje Natua. Daut es een Striet en ons, dee strieden eena jäajen däm Näakjsten, soo du deist nich, waut du west, jo. Soo, ons Velangen woat sennen, goode Dinja to doonen hia, oba weet jie waut, de sindje Natua haft soon Druck un soon Pressure en ons Läwen, wie doonen de Dinja, waut wie onmäajlich wellen doonen. Hia sajcht en Varsch 18, du best, wan du jeleit best von däm Jeist, du best nich unja däm Jesaz. De Frichte des Geistes sent Leew, Freid, Fräd, Jeduld, frintlich, goodness, daut meent goode Dinja doonen. Nich soo, de goode Frucht rutbrinjen daut, Gloowen haben, faithfulness, daut wie sent tru, nat omgonen met Dinja, self-control. Hee sajcht, jäajen soone Sort Dinja es daut Jesaz nich. Un hee sajcht en Varsch 24, dee, waut hia Christus jehieren doonen, haben daut de oole sindje Natua jekjriezicht, met aul dee Dinja, waut et velangt haft. Kjikj mol, dise Dinja, daut velangt dise Dinja. Jo, eenmol kjenn wie sajen, eene Persoon haft een Velangen no Alkohol, no Drugs, Un sent ons daut Dinja, weetst du waut, wie kjrieen daut jieda Dach, brinjen wie no Jesus sajen: Herr, dis Dach halp mie, daut du, ekj weet, de Fient woat mie proowen, oba Herr, jeff mie de Krauft, daut ekj kaun nä sajen to dise Dinja. See, hia hab wie de Jeist Gottes, woat mie halpen en aul dise Dinja, daut de Frucht des Geistes kjennen rutdachen. En Varsch 25 sajcht et, wan wie em Jeist läwen doonen, dan woa wie uk em Staup bliewen met däm Jeist. Kjikj mol hia. Un hia näm ekj daut soo rut, Gott sajcht, hee woat ons de Krauft jäwen, toom em Jeist bliewen. Un daut wudd mien Wunsch sennen fa jieda een von ons, woo wie met ons finjen un ons Läwen met dise Dinja, ekj well junt Moot toospräakjen, seakjt wäm dise Dinja mol aule toop no Gott brinjen, daut dise Frucht hia mol kaun veschwinjen. Weetst du waut, wan soo lenja wie luren, dan schient et dolla, sment daut aun, un wie jleewen, daut es meist krakjt normal, daut es, sull aules soo sennen. Un weetst du, daut es faulsch. Weetst du, ekj see daut välmol en onse Welt vondoag, von veschiedne Velkja, Menschen, jo. Wie woaren de dolla dise Dinja seenen, de Dinja sent aule äwadäl, Menschen doonen dee, de dolla woa wie ons dit Dinja jewant, wie nanen dit es normal, un dit es nich normal. Weetst du, normal finj wie waut goot es, daut finj wie en de Bibel, daut sajcht Gott mie, waut ekj saul doonen. Soo, wie woaren ons nich loten blint moaken von de Fient, von dise Dinja. Kjeen von ons well ons dit Läwen, wan wie leewa ons dit Läwen. Un wan ekj ha eene Entscheidunk jemoakt, de Dinja no Gott to jäwen, Gott sajcht to mie, hee woat mie halpen, aule Dinja. Un hee es met mie bat de Weltenj. Mien Jebäd wudd sennen fa jieda een von junt, daut jie muchten Kloaheit en jun Hoat moaken, wua jie stonen vondoag. Because de Bibel sajcht, wan ekj em Jeist läwen doo, dan woa ekj nich soo dit läwen, dan woa ekj soo dit läwen. Un mien Jebäd wudd sennen, daut dee Dinja no Gott brinjen, Gott woat junt wiesen, waut jie doonen sellen.